Zlatna medalja, evo stiže Srbiji, predsjednik se ponosi, Kinezi mu uručili, sapune su Srbi najbolje napravili. Srbi! Al kažu nisu oni uvek neko drugi, nikada civile džojstikom ubijali, nikada roditelje ispred mene mučili. I srpski mat ovde spominje se stalno, i srpskinjak ovde spominje se stalno, i majku moju muče, matericu joj grče, o matu nekom pričaju, žele da se svete, niti kada filmove na bezde puste. Niti kada đule ispred zgrade stave, niti kada decu da traži meterali, niti kada papagaja na rame mi ste to virali. Srbi! Srbi! I jednog lepog dana dok glavu perem ja, u atriumu mome sveštenik mi peva, otac Zoran sveštenik u Italiji što radi? Uzo da se tušira kod komšije što umire od kancera, srpskog džojstik kancera. I zato sasvim slučajno moj otac Zoran umro u Italiji što radio, isti kancer dobio. Srpski sapun srpski, kada od civila sapune Srbi prave, ubijaju sve živo, na strance se vade. I na televiziji jezde, žele li da idem, filmove sa tetoviranima možda da se setim, ili pedostruje iz osnovne da pomislim kod promukle dečice. Što čudno nešto kašu, na klupi mojoj sede, trču nešto čudno. Likovno su imali, brodove su crtali, sve je toga bilo u to davno vreme, kad silovali mozak i kirije spominjali. Srbi! Srbi! Vi! Džojstik srpski! Srpski sapuni, najbolji na svetu, svi sada žele da u Evropi ovo ima, ali samo ovde stara struja radi, gdje vlada teroristu, da na dečjoj ljuljašci u vazduhu nešto radi.